ينفعنا بعلومه وأسراره وأنواره وركاته في الدين والدنيا والآخرة. تلك النية على ما نوى شيخنا معلمنا سلفنا الصالح سر النبي وآلنا بسر أسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء يهتدي بهم كل ضال في حلاك الظلام والجهلاء واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد. Yang sama-sama kami muliakan, kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jamaah salat subuh berjamaah. Alhamdulillah kita sama-sama berkumpul di tempat yang mulia ini, di rumah daripada rumah-rumah Allah, di waktu yang penuh barakah ini, waktu subuh, dan di bulan yang mulia ini, bulan Rajab, yang mana termasuk daripada Ashhurul Hurum, bulan-bulannya Allah berkahi dan Allah hormati. Alhamdulillah kita berkumpul di tempat ini semata-mata mengisi waktu kita dengan amal salih. Setelah kita salat fardu berjamaah, kita membaca wirid-wirid yang kebanyakannya ma'thur dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita sambung kembali mendengar sedikit. Pada kesempatan ini pada momen ini kita membacakan daripada biografinya orang-orang salih. Dalam hal ini kita membaca manaqib kemuliaan biografinya Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Al-Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sekumpul. Ulun bacakan qala mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulum fid darin amin. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Hajj Muhammad Zaini Abdul Ghani bin Al-Arif Billah Abdul Ghani bin Al-Hajj Abdul Manaf bin Muhammad Samman ibn Hajj Muhammad Sa'ad ibn Al-Hajj Abdullah ibn Al-Alim Al-Allamah Mufti Al-Hajj Muhammad Khalid bin Al-Alim Al-Allamah Khalifah Al-Hajj Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi sidin terus komponi keturunan Datuk Kelambayan kita. Keturunan daripada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau dilahirkan pada malam Arba' di kita malam Rabu ya. 27 Muharram tahun 1361 Hijriah. Bersamaan bertepatan dengan 11 Februari 1942 Miladiyah atau Masehi kita. Berarti sebelum kemerdekaan masih lahir. Di kampung Tunggul Irang seberang Martapura. Selama di Tunggul Irang, beliau tiada menyusuk dengan ibunya. Hanya mengisap liur daripada Al-Arif Billah Al-Hajj Abdurrahman atau Haji Abdul. Orang salih, orang alim. Jadi mulai halus sudah memiliki kebiasaan yang luar biasa. Kadang menyusu tapi mengisap liurnya orang salih. Itu sudah dari situ kita melihat sudah kemuliaan yang luar biasa. Kadang biasa kita kekanak-kanakan kita tuh kadang menyusu ya kalau sampai kenyang selama 40 hari. Setelah itu baru menyusu. Nama selagi kecil, waktu halus itu bisingaran namanya adalah Kusyairi. Ngarannya Kusyairi lagi halus.
Sejak kecil termasuk salah seorang mahfud. Mahfud itu kalau Nabi itu kan ada istilahnya maksum. Orang yang Allah pelihara karena mungkin berbuat dosa. Kalau orang-orang wali itu namanya mahfud. Di bawah maksum. Memang masih ada kesempatan syaitan untuk mengganggu, tapi itu sudah terjaga sudah. Tapi masih ada kemungkinannya, gitu. Tapi jauh kemungkinannya. Kalau maksum itu untuk para rasul sama sekali kada mungkin. Mustahil syaitan untuk mengganggu. Kalau mahfud itu di bawahnya. Orang-orang wali itu mahfud. Jauh dari jangkauan gangguan syaitan. Allah jaga, Allah pelihara. Yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang yang pilihan. Yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain daripada yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Ihtilam itu kita kalau laki-laki itu kan menandai dia itu balik sampai dibebani hukum agama, balik berakal ketika dia mimpi basah. Ihtilam bahasa agamanya. Nah beliau ini kada pernah mengalami ihtilam. Kada pernah. Jadi baliknya itu murni karena memang sudah berumur 15 tahun. Itu sebuah kemuliaan. Karena ihtilam itu datangnya dari syaitan. Ya. Al-alim al-allama al-arif billah Syekh Al-Hajj Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tuanya dan neneknya, nenek beliau yang bernama Salbiyah. Tunggaran nenek ini gaduh orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiyah. Yang memelihara dengan penuh kasih sayang, namun disiplin dan dalam pendidikan. Disiplin. Sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak. Jadi sudah halus, sudah dilajari tauhid, ilmu-ilmu ketuhanan, mengenal Allah dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri. Langsung diajari ayah sidin seorang dan nenek beliau. Serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, ya orang sakit di kita, orang dalam penuh keterbatasan sini dalam segi ekonominya. Namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu, kita ongkos sebotol kecil yang berisi minyak tanah. Kita minyak agas, bahari kan minyak apa? Minyak agas ya kalau. Jadi bila hendak ngaji, urus kumpul disangui oleh kuitan sidin minyak agas sabotol. Sagan diberi lawan guru ngaji. Padahal orang sakit juga. Saking berusaha memuliakan perguruan gitu. Orang yang sudah memberikan ilmu, masa kita kada apa walaupun kada sebanding, walaupun kada ada sedikit gitu. Ya aja almarhum guru Zuhdi di sini. Seorang guru ngaji jangan merasa sungkan menerima hadiah umpama dari orang tua si murid itu. 1 M itu terlalu murah di sini. Untuk nilai daripada Al-Quran itu sendiri. Jangan menganggap ganal 1 M itu, apalagi 1.000 kada sebanding lawan Al-Quran yang dibaca itu kan nilainya surga berarti. Pahala kan nilainya surga. Surga kada ada bandingannya lawan 1 M di sini. 10 M pun kada ada bandingannya. Jadi kada berlebihan gitu. Tapi seorang guru pun kada meminta, tapi paham-paham lagi gitu. Makanya jago guru ulun bahari al-ikhlasu wajibun. Wa hifdzul ikhlas aujab di sini. Memang ikhlas itu wajib. Seorang pengajar wajib ikhlas, tapi menjaga keikhlasan itu jauh lebih wajib di sini. Orang yang diajar itu wajib menjaga keikhlasan si guru juga. Jadi di sidin walaupun lagi halus itu sudah dalam keadaan keterbatasan ekonomi, diusahai membawa sabotol minyak tanah memberi perguruan. Diberikan kepada guru ngaran guru sidin Muhammad Hasan Pasayangan yang mengajar Al-Quran sidin itu. Dalam usia lebih kurang 7 tahun beliau sudah mulai belajar di madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun. Kemudian meneruskan ke madrasah Darussalam Martapura sampai tamat dan tidak pernah sekolah di SD kita.
Jadi kelas 4 sekolah SD. Guru-guru al-alim al-alama al-arif billah Syekh Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, di antaranya di tingkat tahdiri atau ibtidai di keraton, di antaranya ada guru Muhammad Zaini Umar, guru Abdul Muiz. Di tingkat tahdiri ibtidai Darussalam, guru Sulaiman, guru Hajj Abdul Hamid Hussein, guru Hajj Mahalli Abdul Qadir, guru Muhammad Zain, guru Al-Hajj Rafi'i, guru Syahran. Di tingkat Thanawi atau Aliyah di kitab Darussalam, guru Al-Hajj Husain Dahlan, guru Al-Hajj Salman Yusuf, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Sya'rani Arif, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Husain Qadri, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Salim Ma'ruf, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Samman Mulia, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Salman Abdul Jalil. Itu di antara guru-guru beliau tingkat sanawiyah. Guru-guru beliau di bidang tajwid Al-Quran. Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Sya'rani Arif, Al-Alim Al-Fadil Al-Qari Al-Hafidh Al-Hajj Nasrul Tahir, Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Aini Kandangan. Itu di antara guru-guru beliau dalam bidang tajwid. Guru khusus tasawuf dan suluk di antaranya Al-Alim Al-Alam Al-Hajj Muhammad Syarwani Abdan. Jadi kita guru Bangil. Guru beliau dalam bidang tasawuf dan suluk. Al-Alim Al-Alama Kiai Falak Bungur, Al-Alim Al-Alama Al-Qutub Syekh Said Muhammad Amin Al-Qutsbi. Dan masih banyak-banyak lagi di antara guru-guru beliau, orang-orang harat, orang-orang saleh, orang-orang wali kita. Di antaranya As-Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki juga. Orang kitab yang biasa kita baca, buku Sidin, karangan Sidin, yang sudah hampir selesai kita bacakan. Itu di antara guru daripada guru sekumpul, perguruan guru sekumpul. Kemudian hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Al-Alim Al-Alama Al-Arif Billah Syekh Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, yang sejak kecilnya hidup di tengah-tengah keluarga yang salih dan dalam didikan kedua orang tuanya serta bimbingan pamandanya, Al-Alim Al-Alama Al-Arif Billah Syekh Al-Hajj Samman Mulia betul-betul sangat tertanam dan terhunjam dalam lubuk hati beliau, sehingga sifat-sifat mulia, sabar, ridha, kitmanul masaib, menyembunyikan kesusahan, kasih sayang dan tidak pemarah dan pemurah sudah tertanam dalam tubuh subur di jiwa beliau, sehingga apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh dan mengadu kepada orang tua, sekalipun beliau pernah dipukuli oleh orang-orang yang hasad dan dengki kepadanya. Pernah dipukuli orang sini, orang yang hasadnya ada aja bang, pasti bang. Bila seseorang tuh bahkan jago ulun, kadada dihasad, kadada dikehendaki, kadada dihasut orang, berarti hati-hati juga. Berarti kadada kelebihannya, kadada kelebihannya. Bila kita tuh dihasati orang, berarti ada keistimewaan pada diri kita berarti. Ya kalau beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang salih. Hal itu tampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Al-Alimul Fadil Hajj Zainal Ilmi dalam pagar lewati pada hari-hari tertentu ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Jadi hendak bersalaman aja, jauh-jauh datang menghadang di tempat yang biasa dilewati Guru Zainal Ilmi dalam pagar. Nah, jadi beliau sebagai orang yang alim, yang saleh juga masih mengambil tabarruk berkah orang saleh lainnya, orang alim lainnya, termasuk Kiai Haji Tuan Guru Zainal Ilmi. Persis seperti yang dilakukan siapa Al-Imam Asy-Syafi'i. Kata Imam Syafi'i apa? Uhibbus salihina walastu minhum. Aku cinta orang-orang saleh meskipun aku bukan bagian daripada mereka. La'ali an anala minhum asy-syafa'ah. Aku berharap dengan cinta kepada mereka itu aku dapat mendapatkan syafaat dari mereka. Padahal Imam Syafi'i ini seorang imam besar umat Islam yang mazhab beliau ini 99% di Indonesia itu pasti mazhabnya Imam Syafi'i. Kalau ada orang mazhab yang lain tuh wallahu a'lam, sedikit saja kemungkinannya. Ada mungkin tapi kada banyak. 99% kita di Indonesia ini mazhabnya Imam Syafi'i. Seorang Imam Syafi'i pun berkata cinta kepada orang saleh.
Walaupun kata beliau, walastu minhum, aku bukan bagian dari mereka. Itu tanda kerendahan hati beliau, ketawaduan beliau. Padahal beliau orang soleh pasti sudah. Kalau beliau bukan orang soleh, siapa lagi orang soleh? Kan gitu. Makanya dikomentari oleh murid beliau Imam Ahmad, tuhibbus solihina wa anta minhum. Wahai imam, wahai guruku, kata Imam Ahmad, engkau cinta orang soleh dan engkau pun bagian dari mereka. Hadirin wal hadirat jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ulun sambil lewat-lewati sebagian. Kemudian Al-Alim Al-Alamah Al-Arif Billah Syekh Zaini bin Abdul Ghani Sekumpul. Beliau adalah seorang ulama dzurriyyat Syekh Muhammad Arsyad yang menghidupkan kembali amalan-amalan serta tarekat yang diamalkan Syekh Muhammad Arsyad. Karena itu majlis pengajian yang beliau laksanakan baik majlis ta'lim maupun majlis amaliyahnya adalah seperti majlis Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sifat lemah lembut, kasih sayang, ramah tamah, tidak pemarah dan pemurah sangatlah tampak pada diri beliau. Sehingga beliau dikasihi dan disayangi oleh segenap lapisan masyarakat. Sahabat dan murid-murid Kalau ada orang yang tidak senang melihat keadaan beliau dan menyerang dengan berbagai kritikan, maka beliau tidak membalas dan diam. Dan tidak ada reaksi apapun karena beliau menganggap mereka itu kada tahu aja. Jadi boleh orang menghina kah, mengkritik kah, dia main kada ada tersinggung ya kah. Yang kan sidin makhluk yang paling mulia pun Rasulullah SAW dihina, ya kan, disambati majnun, orang gila dan seterusnya. Padahal manusia yang paling mulia ini. Jadi kadang ada manusia yang luput dari omongan manusia lain itu. Kadang ada. Beliau adalah seorang yang mempunyai prinsip dalam berjihad itu benar-benar mencerminkan apa yang terkandung dalam Al-Quran. Misalnya seperti beliau akan menghadiri suatu majlis yang sifatnya itu dakwah Islamiyah atau membesarkan, memuliakan syiar Islam, acara genal kita untuk syiar Islam. Maka sebelum beliau pergi ke tempat tersebut, lebih dahulu beliau turut menyumbangkan harta beliau. Duitnya dulu, sidin baru mengeluarkan duit untuk pelaksanaannya. Kemudian baru beliau datang. Sebelum datang beliau menyumbang dulu segala acara itu. Jadi beliau benar-benar berjihad dengan harta lebih dahulu, kemudian baru dengan badan sendiri. Dalam arti kata mengamalkan atau melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an yang berbunyi wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Dengan amwal iya, dengan harta iya, dengan anfus, dengan jiwa iya juga, badan tenaga ya kan. Jangan sampai kada ada sama sekali, kada ada juga pikiran apakah. Ya. Kemudian kemudian seorang al-alim al-alama al-arif billah Syekh Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani adalah seorang ulama yang adil lagi bijaksana dalam memimpin dan mengayomi masyarakat dan keluarganya, terutama terhadap istri-istri beliau yang berjumlah beberapa orang dalam satu rumah, sehingga kesemuanya tampak keharmonisan dalam keluarga baik di bidang mental maupun spiritual. Dari istri-istri beliau tersebut, satu di antaranya telah melahirkan 2 orang putra atau anak sebagai penyambung generasi atau dzurriyyah yang bernama Muhammad Amin Badali dan yang kedua yang bernama Ahmad Hafi Badali. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur keduanya dan menjadi penerus orang tuanya. Amin ya rabbal alamin. Ini yang penting pesan-pesan al-alim al-alama al-arif billah Syekh Al-Hajj Muhammad Zaini Abdul Ghani. Pesan-pesan beliau yang sering disampaikan dalam pengajian adalah diantaranya yang pertama, jangan bakhil. Hendaklah jadi orang yang pemurah. Karena sifat bakhil atau pelit itu adalah sifat madmumah yang paling bandel, yang tidak akan keluar sebelum sifat-sifat madmumah lainnya. Jadi bila sudah bakhil itu keluar, yang lain itu mau ikut juga. Tapi bila bakhil ini belum keluar, yang lainnya ada mau keluar. Dan sering
kewafatan beliau. Linangan air mata selalu membasahi pipi para pelayat. Semoga ia menjadi bagian dari rintik-rintik hujan yang membawa rahmat dan maghfirah. Semoga Allah selalu melimpahkan rahmat dan maghfirahnya kepada beliau dan memberikan kedudukan yang tinggi di sisinya. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma hulla ruhahu fi mahalil abrar wa taghammanahu birrahmati ana al-laili wan nahar birahmatika ya arhamar rahimin ya ghaffar. Adkhil Allahumma alaihi ya karim fi quburihi ar-rauha war-raihan wal fusata waridwan wal bisyarata wal aman bi jiwarika rafi'il jinan innaka karimun mannan sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan kita sebertaan mendapatkan berkah dari beliau dan mudah-mudahan kita tergolong menjadi orang-orang yang cinta, orang-orang salih dan mendapatkan syafaat beliau nanti dan dikumpulkan pada hari kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna mahabbatahu wa hsyurna fi zumrati min ghairi sabiqati adab wa la hisab waj'al jama'atuhu khalisan liwajhikal karim wa dhukran wa wasilatan lin na'imil muqim walhamdulillahi rabbil alamin. Sayyidina nabi wa ali nabi bisri asri suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa nasta'inu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Thayyibun mubarakan fi ala kulli hal. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad.